omah sing adelen. Songe besik anggo omah ning. Kakek nangkil ke griyo dong. Nang undang ke griyo. Kayak ini model-model banget ya. Dusun muka ratang ini jauh nih nyiamu esene. Di zaman pes. Ya, zaman pes. Dan ngempuk celengan. Pas medonan gelah. Nemo wetulitase kencang. Bang sing pojo beli menek menang saham. Muka siapa jadi pelangan jami? Sudah enak kengkiane kayu ni dewo nih. Landur mo. Reng wana galisan baling ilu ange ratu ange tiga. Ih. Coba Kan tuh. Nih cah. Coba kembok. Mati yo. Ingat doa di mengadoa. Wih, mau bawa parfum nih. Wih, colek kembok. Metapis jako elingang doke nguni. Be, mau bunut bangkung nih meni. Lo sing liuk lah ros. Jani lo juang lah, angon lah rapi. Ben kutus lemang jani rap kami. Jentran gitu. Jani pengen makan nyimpan ben kutus lemang di solas lemangan lah nyuruh di meraja. Maki di dumung ratu dua gung gede. Ini yang alon-alon dumung. Ya nenek pas wecan palung go cokol dewe sekian titian. Wanda hiriki gu mandireng paban titian genang titian. Sana mantin. Yang di pet pradene titian encan ngirengan sapunapi kayu. Jogjang! Ih, mangke di dumun ratu dua gung. Indah yang di kayu nindrin. Yang diamun ini palung go cokol dewa maklepi kayu. Nirdon serahina, urek kastra, yang kan madasar adok satu. Makadi wiar tekang japo mantra, yang keselimuran jadi raja muak sama, tapi malah mau muak karodan. Nama genap bawa tama-tama. Sana mangkin melarang saricen ke bawah dan di kelamu, pacang mari koso sapu nih. Benar. Nisto damu kalau mau cokor. Nah, nih sudah damo bawa. Beca orang damo, dami orang comer. Pamit. Ireng, coreng. Lan. Jog. Mau. Jangan mau. Di Petro. Memene teko memene. Nanti mau munyi ini. Seng medaya saja ibu nih. Ya namone lion tamyone. Ngidang dewa marikoso nak lo. Kamu lah kakeknya bikas si dewa saya. Seng medaya kapinang. Sangat tang, Bu. Ya neke-nekene bang isiang bumi. Ben mani om. Seng yang makeloi dewa isiang bumi. Dong neke-nekene bang dewa tetularan banyak di dewa di sini aja. Neke-nekene. Aduh. Memene teko. Aduh. Liu sandayan sini lar. Liu. Kone nimpak subado aduh. Pangseng impak. Iwasin. Sin. Ulian cai bawa kada kekene panak lah. Lah. Sing resep kapinang munyi, sing resep kapinang tutur nak tua. Maaf satu kata. Kewala ben mani cai yang melaksana buka kene. Makajang abad bulan sini meretawang. Nah. Apa bulan dia? Tiang melaksana kini mabut bulun diam kejang. Tiang sih saya mau bulu ya. Yang anak konen bulu nih aja kan. Mau butuh mau kejang ya Pak. Mulai sing ngelaken nah. Ya namanya suwe darman lah ngoncai gusti lah. Kena meneh ngaturang ayah, kena duun ngaturang ayah. Suba banglah, pangkengken ben gelah. Tiang sing teh menek duun ngaya. Manduga sibi menek cing angudiang tuh. Menek busung man.
Nek busung sebeseng gaen jinek jemak ciglas yang duko. Badan dia. Bangla cang adi cara cilar. Nah dia ngebeang saput. Ngamenek. Cai bang dengan raos nek keto-keto goloh saput dia. Golo kejang golo. Lar, Ya. semua ada joget. Joget sampun du. Joget hijau. Angin ngibur masyarakat teh. Nah. Ampun. Joget hijau. Jani pengelelemekan bener. Uli bangli du. Jani banyak-banyak lah mekejang. Suba saya ge Ampun. jogene nyen. Jogetnya dolar. Kita aturan peraturan mah. Nge, mendinge dicang ngatur diki nyan. Ngadang joget dan ngadang joget. Gak, bos, kok. Celeng. Hei, jenang cari celeng beden enggak? Au, gelang aja ibung gelang. Gak. Dede kan kemana? Mana? Marah nak bajang. Mundur. Kene pengelapan itu lelasan. Yang sing kedo sing man kesempatan. Loh. Gitu sing matur kene dane jani Apa nabi? karyane bepragat penglemakan jani. Yang ada play karya ngidi ngempura. Gandan. Oh. Nggih. Ya bebas. Inggih, nawagang ring paridodan yang ditiang manggala sareng sami ditiang atas nama panitia gumanti matur sematra napi tewanana sapunika ditiang kesudi dados panitia mungkin panitia matur mandeledang idodan yang ditiang ledang ngatur panitia. Woi, dah bijak panitia kan orang Ci. Si malu Om Swastiastu gitu nah. Si malu? Ah, Om Swastiastu. Oh nggih. Inggih, doaning wenten pengenikan Gustin Didang pinaku murdaning jaga. Didang lanturang atur Didang sebagai panitia. Menawi teu kirang langkung antuk Didang nyangre. Itu dane Didang sebagai panitia. Unsur apuro banget. Panitia ngaturang remesanti pinungtap. Om Santi. Woi, ya, kon Swastiastu Santi. Ampun Kordewa Swastiastu. Didang Swastiastu, metumpuk Swastiastu. Swastiastu jangan lo. Nggih. Kongsi orang. Nggih. Angkal si gede. Angkal gede tuh. Kadang si ada gede gotong royong.
Asa banget oren bungut bina. Udah dia kan Ya sudah lah balik. Mau kisen ke kursi. Sedang kursi nih bro. balik lah ayo dong, boleh lah dong. Aduh, ngapa monto kan sekitar kuang? Gak ngamat long piring. Kudiang na jadi makan dah. Kamar dah ibu seng pun. Tapi nang icin yang lalaksan nu buka ken. Ken nang men. Ibu bersayang, sing piana serangkai. Jadi kan ilo kadang besang bawa kelai bina. Iku dah lah adin. Kini aji diudah kencana. Saja ibu ngelapin. Kewala di pelangannya jadi dewa dah sangat melihang ibu. Paling ngelap. Barangnya ibu makan. Orang hilang. Hilang. Dong hilang. Lo kadang hilang. Ramas juga ada di Purim ngigal. Ya jam kalian aja adu tes kenyana. Ibu nggak kan? Ibu meragakan. Wago. Nenten kemana handuk di tiang? Ucana nih dia anak, wago. Kata udanan Joko Dewa dados betio sepisan api menawi to enten. Gede saja pelik-belah. Duga sekonen karyan gelah memargi. Bapa nyuk serang pianak bapa ni maiko. Gelah nerima, gelah nampu. Sebelag-belag ya subuh suk serang bapa marap kapinang gelah. Kewala lepetan. Pianak ni sayang ang bapa buka yeluh gadong. Ilang uli puren gelah. Kaplay bang ban putran gelah uli tase kencana. Ketu ke unuk. Makin dumun wago. Unikiti pianak di tiang hijau saking puri. Wenten sane tunasang di tiang. Puteran palungo Joko Dewa napi kanto nanom napi sampun menderbi rapi wago. Yen paunukan putran gelah nak subeng ngelah rapi. Kewala yen telak dakang pemargen sangang werat uling malu. Nak wenang ngaleh rapi lebihan kapinang abesik. Kewala pang manot sulur, pang seng buka kekene. Pang papengindah. Konden kadirasa layuron busong gelah dini di burian. Suba gelah nepuken wicara buka kene. Duh aja saja. Gang yasa gang godok. Di pelangan jane kegodane bas gede tepuken gelah. Iya neng gelah po. Merabi gelah mai. Sangkaneng gelah tresnas. Kanti gelah metikang pertisen tanah buka jeneng. Kewala deka kene pejalane pe buka iloh gadong. Kelawan putran gelah. Gelah dulu. Sengidang gelah masahang nak pada suka. Sengidang gelah masahang nak pada tresno ko. Ada kiatur marap kapinanglang. Memehan. Gelah bisa ngaliang ya duasa mejalan pang melah nganten. Sehingga buka kene melai tanpa pamit po. Wago. Nyalit mana di tiang. Dong sampun sangkanang pianak di tiang wenten biut 2000 wago. Sane makin banget pelungsur di tiang. Mangde sampuna bolong Joko Dewa nibakan dano patir pun penyeruan pianak itu yang wago. Yen telak takang gelah kedadua pelih. Apan pelih mah kedadua paling melah. Bapa banyak gelah. Gelah lakar mebele yen yang mula banyak gelah benar. Lautang tot uri malu pejalan ilo gadong kemu ketase kencang. Mangde enten gelis sang doh wago. Yen bapa sing keterima ditu. Diolas bapa mempedan mai ke puren gelana. Gelah lakarnya mau kenang. Gengken maka sudah dene kayon belen gelah ditu tase kencang. Majalan bapa bapa.